E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa siat yap ki chipai sa le ngut ki terrorist, wei viral leh i video wa yut rieh uwi u terrorist hachwa u siat yap ki chipai ya o. Tæ chwa u sdang i, ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da dep ka Operation Sindoor, ha iwa da yap dang tam 100 ngut ki terrorist, ka sorkar India da e bor ko ya ki chipai wow pynkhuid ya ki terrorist. Kamtæ ki chipai da kreh chitom ki wow thooh yutip ya ki thaw rieh ki terrorist, yow pynkut ya ki. Ha katu ka sngi da pynbna ki chipai da ka Operation Kalar ha Shopian, Jammu and Kashmir, wei katæ won da pynbna ki da ka Operation Nadir ha Awantipora, Jammu and Kashmir. Ha ka Operation Kalar da yoh ki wow siat pynyap ya ki le ngut wa kynthup wa u commander ka kynhun Lashkar-e-Taiba, u wa em kti leh ha iwa jia ha Pahalgam. Wei da yoh leh wow kem ya kini ki tiar na kini ki le ngut. Heiwa katæ won ha ka Operation Nadir da yoh ki wow siat pynyap sa le ngut hi, tangwa kini won toh kiwa na ka kynhun JEM, Jaish-e-Mohammed. Wei da viral leh iwi i video iwa pynyoo wa yut rieh u terrorist hapoh tyngkrum yong iwi i yung i wym pu dep chna, hadien wa chah kdong u ha ki chipai. Wei da pait bru bha u ya em kiwa yoo u. Wei ini toh hachwa u siat yap ki chipai ya o. Kamtæ naduh wa da dep ya ka Operation Sindoor, da yoh ki wow siat pynyap la ynru ngut ki terrorist kiwa rieh, wei ki chipai dang pteng ki u thooh yutip heiyatoh wa i thaw rieh ki terrorist, wei daw pynkhuid ki ya ki waroh plak ne.